Täna hilisõhtul suletakse Ülemiste tunnel hooldustöödeks. Pääs tunnelisse suletakse mõlemalt poolt kell 11 õhtul ja tööd kestavad kuni kella 5 öösel. Ülemiste liiklustunnelis on korrapärased hooldustööd, mis on siis iga aasta ette nähtud. Nii nagu iga sõiduk, iga tee vajab hooldust, vajab ka Ülemiste tunnel hooldust ja selleks, et tagada siis töötajate ohutus, aga ka liiklejate ohutus, suletakse siis täna õhtust kella 11 tunnel liiklusele. Liiklus suunatakse siis fooride ja märkidega ümber ja üritatakse teha võimalikult kiiresti need tööd valmis. Ümbersõit Lasnamäe suunas toimub Järvevana tee ja Tartu maante kaudu ning Mustamäe suunas Filtri tee, Tehnika tänava ja Veskiposti tänava kaudu. Valmiva Reidi tee ja Narva maante ristmikule seatakse aga üles liikluskaamerad. Need on samalaadsed nagu juba Kristiine ristmikul töötavad kontrollkaamerad. Enne Kristiine ristmike kaamerate tööle rakendamist oli Kristiine ristmik Eesti Vabariigis kõige ohtlikum ristmik. Peale automaatse järelevalve kaamerate tööle rakendamist, aga Kristiine ristmik ei ole enam kõige ohtlikum, on suurenenud ohutuse tase ja kõige ohtlikuma ristmiku tiitli on nüüd saanud siis Tartus üks ringristmik. Rosalka juures olev ristmik on tulevikus väga suure liikluskoormusega ja kuna seal siis ristuvad nii jalakäijate, jalgratturite kui ka sõidukite ja liikumine, siis on kindlasti vaja tagada see, et just sõidukite juhid täidaksid väga korrektselt siis liiklusreegleid. Ja selleks, et nad ei ületaks sõidukiirust ja oleksid tähelepanelikud selles kohas, on siis olnud ka analüüsi tulemusel selge see, et sinna need automaatse järelevalve kaamerad on hädavajalikud. Praegu näeb veel ehitusjärgus ristmikul 3 liikluskaamerat. Need registreerivad lisaks kiiruse ületamisele ka punase tulega stoppjoone ületamise. Kaamerat paneb üles linn, trahviteateid hakkab välja saatma Politsei- ja Piirivalveamet.